inspiré. Donc on en profite pour enchaîner à la question G. Donc à vous deux, est-ce que vous étiez pour ou contre l'Assemblée constituante? Et secondo, comment vous voyez le rôle de cette Assemblée constituante dans le processus de transition démocratique? Donc pour ou contre la constituante? شكرا. أنا باش نرجع لحاجة هي معناتها كما قلت لك الحزب العمال تأسس في 86 وحزب العمال في أحدث الظروف في بداية التسعينات معناتها عمل برنامج على المدى معناتها قصير اسمه برنامج الحرية السياسية. برنامج الحرية السياسية هذا اللي كان يستهدف الدكتاتورية تاع بن علي وشرط من الشروط اللي كانت حطتها وأن يكون معناتها راهي لا الجمهورية الأولى اللي يسموها الجمهورية تاع بورقيبة لا دستور العام بورقيبة ولا معناتها الحكم تاع بن علي راهم نجم نسميهم جمهورية ونظام معناتها جمهوري. وبالتالي حزب العمال من وقتها تعرف أنه المجلس التأسيسي راهو شرط للانتقال من الدكتاتورية للديمقراطية. وداير معناتها مسألة أخرى أنه كي طاح بن علي وهرب بن علي جات حكومة غنوشي واحد وما غنوشي اثنين ووقت الناس تتحرك في روحها تحرك في روحها على أساس بعد 60 يوم باش يدخلوا عليه الدولة معناتها حتى اللي يكون لا رئاسة عليه واحد ولا شيء وحزب العمال وقتها طرح مسألة التأسيس وكان معناتها الحزب الوحيد معناتها في تونس اللي طرح مثلا بشكل هكا وحتى كي جات بعد جبهة 14 راهي تلمت كلها مع بعض القوى هذيك على مطلب المجلس التأسيسي. مطلب المجلس التأسيسي هذاك له لا هو مش من واحد. المجلس التأسيسي ما كانش ماكي راهو ما كانش الناس تحكي عليه. معناتها كل وهذا معناتها احنا بالنسبه لي المجلس التأسيسي هي مسألة صحيحة. ولكن تو انت تحكي قبيله على قضيه بورقيبه، هو بورقيبه كي جا بعد مجلس تاسيسي بعد 3 سنين. اما المجلس التأسيسي عمل راهو سي وزير وقيده وكان هو يتحكم فيه المجلس التأسيسي بعباره اخرى. فهمت؟ ما جاش المجلس التأسيسي كنت نابع من الانتخابات. احنا الدور هو انه معناتها الشعب التونسي يختار ممثلين اللي يجيبوا دستور اللي نحن باش ندافعوا عارفين انه ينجم معناتها فهمت الانتخابات هذه تقضي المجلس التأسيسي يفرض حتى معناتها دستور جديد من محتويات اليوم معناتها الدستور الجديد لازم يكون معناتها في مستوى تضحية تاع الشهداء وفي مستوى المطالب اللي رفعتها الثورة. دونك احنا معناتها هذا وبالنسبه لنا معناتها الدستور معناتها المجلس التأسيسي هو اللي باش يمكن من صياغه الدستور هذا وما ينجمش يكون مقيد وما ينجمش يكون معناتها عنده صلاحيات محدده لانه زاد السؤال اللي طرح شكون اللي يحدد له صلاحيات وشكون عنده مصلحه في انه صلاحيات المجلس التأسيسي تتحدد. هي الناس اللي بالحق حتى اللي تقعد هي في الحكومه وتقعد تدافع على الناس اللي يوجد في ميزاتهم كانت الداخليه مثلا في برشا اجهزه اخرى. لانه هناك معناتها كاس المسائل معناتها اللي كانوا مطروحه وهي زي كيف راهو معناتها ثم اليوم ريسك كبير على مستوى البلاد ومعناتها لابد معناتها انه الناس تكون تحاسب. On rentre dans les contentieux avec nos camarades réellement. Donc en gros, sur le principe, on n'était pas contre la Constitution, mais sur le timing. C'est-à-dire on était dans une situation de légitimité constitutionnelle, d'inconstitutionnalité. Personne ne gouvernait en fonction de la Constitution. La Constitution était en léthargie, elle est nulle. Et donc, en fonction de quoi on va gouverner. C'était la légitimité du Nian. Le premier gouvernement Ranouchi 1, Ranouchi 2, CPC 1, CPC 2. Et là, on se repose la même question du timing de la Constituante. La Constituante aurait été une hypothèse plausible, malgré qu'on puisse présenter les choses différemment que nos camarades. Une nation ne change pas sa constitution toutes les 50 années. Sur les principes majeurs, on n'a pas changé. On aurait bien pu déverrouiller les articles qui empêchaient les Tunisiens de choisir un président. Sur les fondements de la nation et qui sont d'identité, tout le monde, y compris nos camarades du port, du THD, tout ça, pour croyer avoir des positions vraiment extrêmes, je ne sais pas quoi, par rapport à l'identité, pas du tout. Ils sont ouvertement, ils se reconnaissent ouvertement dans l'héritage arabo-musulman, il n'y a aucun problème là-dessus, tout le monde le dit, sans en faire un
programme politique ou un fondement d'action politique, tout en séparant la politique de la religion, et tout le monde le reconnaît. À part ce point-là, et pour ne pas en faire un litige idéologique, si la société tunisienne l'a choisi, c'est que quelque part, il y a une revendication de transition littérale avec tout ça. On n'était pas, au départ, on n'était pas vraiment très chaud, pour être honnête avec vous, parce qu'on ne trouvait pas le bien fondé au-delà de la question idéologique et tout ça. Mais après, en fait, il y avait une question de légitimité, en fait, il fallait rétablir la légitimité grâce, entre autres, à la constituante. Le problème qui va se poser, c'est que la constituante, contrairement à la proposition de la souveraineté totale de la constituante, nous ne sommes pas pour une raison simple, parce qu'une constituante qui va cumuler, dans le cas d'espèce, je ne parle pas dans l'absolu, mais dans le cas d'espèce, on ne sait pas qui va gouverner en même temps. Est-ce que la constituante va être souveraine? Elle va gouverner, à ce moment-là, elle va cumuler le pouvoir législatif et le pouvoir exécutif, à ce moment-là, sans aucun contrôle. On aurait bien pu ériger un conseil national des partis, c'était notre proposition. On aurait bien pu créer une sorte de coalition de partis, la proposition de nos amis du Forum. Il y a d'autres partis ont proposé des propositions pratiques. On n'a jamais statué délibéré sur cette question. Donc on continue toujours à maintenir le flou. On ne sait pas qui c'est qui va gouverner. Le jour du 23 octobre, est-ce que c'est l'arrêt de mandat CEPSI? Est-ce que ça va continuer? On ne sait pas. Sous ce flot-là, donc nous proposons dès le départ une sorte de petite constitution, une constitution transitoire, c'est-à-dire une constitution qui rétablit tout de suite la légitimité exécutive au moins, c'est-à-dire la constituante planche en premier lieu sur une législation, sur une constitution dédiée au pouvoir exécutif. Cela revient à définir en gros une constitution sur les attributions de la présidence, sa durée, ses relations avec le Conseil constitutionnel. Une fois cela établi, elle va en fonction des résultats, c'est-à-dire elle va définir un mode électoral par rapport à ça, tout ça. Une fois le gouvernement établi, là, on va attaquer le gros morceau de la Constitution, y compris le pouvoir exécutif, parce que c'était une constitution transitoire. Ça, on a l'autre, ça serait de nommer un gouvernement. De définir une constitution, une sorte de constitution, une petite constitution, le mode de fonctionnement sur les articles constitutionnels relatifs à la présidence et tout ça, pour pouvoir exécutif, pour pouvoir élire un gouvernement légitime. C'est une sorte de légitimité supérieure à la légitimité de vie de CEPSI, mais qui n'est pas encore la légitimité absolue du suffrage universel. Et donc après on va attaquer la Constitution. Nous proposons aussi dans le déroulement en fait, des travaux de la Constitution une feuille de route qui commence par la Constitution relative au droit universel, au droit socio-économique, là où il n'y a pas de contention idéologique. Et on fera comme les vieilles recettes des grands-mères, en fait, on finira par l'introduction. Parce que c'est l'introduction qui va poser des problèmes. On a remarqué, on va se poser des questions sur l'introduction, le préambule de la Constitution. Donc pour vous, c'est le nous, certainement, parce que quand vous allez faire une dissertation, vous commencez par l'introduction, vous la laissez à la fin. Mais au départ vous allez vous consacrer au développement et tout ça. On va voir qu'on s'est posé des questions qui ne relèvent pas du tout de l'univers politique en Tunisie, y compris pour les ultra-laïcs, les politiciens ultra-laïcs. Je vais vous raconter une anecdote. En gros, en fait, la question de la laïcité, moi, personnellement, j'ai remarqué que la première personne qui l'a posée, c'est pas un politicien, c'est un artiste. En gros, ce qui est resté après la plupart des analyses, c'est pas les politiciens, c'est la légitimité culturelle, certains stars, surtout du milieu de l'art et du cinéma, qui
imposé en gros certains chantiers politiques. C'était pas du tout une question politique. Mais en fait, est-ce que vous ne pensez pas aussi que c'est une révolution d'idées aussi, non? Pas seulement une révolution. Là, je rejoins le mise en cause de la culture. Oui, au contraire. Moi, là, je rejoins l'analyse de votre ami où la révolution n'est pas encore allée à son terme. En fait, il s'agit encore d'une révolution culturelle. Sauf qu'elle sera orientée contre ces artistes-là. Moi, je crois que le dégage sera quelque part devant le théâtre national un jour. Parce que ces gens-là se croient... parce que c'est le parti unique, c'est le parti artistique unique. Qui c'est qui peut aujourd'hui dire moi j'aime pas gérer la baccale? Ça serait un kef, ça serait un artistiquement kef. Moi je l'aime pas, personnellement. Si je l'avoue, je serais contre ce parti artistique unique. Pour moi, hein, je n'aime pas dans son genre de jeu compulsif, tout ça. J'aime pas. Mais c'est aberrant, personne ne peut le dire. Hein. Dans l'univers, quand j'ai travaillé, je passais pour un fou. C'est impossible de critiquer les Fatah Jarab. Qui c'est qui pourra les critiquer? C'est le parti, c'est le théâtre. Bien sûr, c'est le nouveau théâtre. C'est le nouveau théâtre depuis 40 ans. 40 ans, on ne se remet jamais en cause, il se pose les mêmes questions. Sur ce point, je vais juste passer à notre. Non, c'est sérieux, vous avez parlé de ça. Votre avis sur la question du référendum qui commence à faire débat actuellement, un avis très court sur le référendum qui est proposé par certains partis. Donc, pour le référendum, ce n'était pas une proposition, je ne comprends pas pourquoi elle était la seule à être retenue par le Premier ministre. C'est bizarre, parce qu'il y avait d'autres propositions. Là aussi, en fait, ça remet en cause la souveraineté de la constituante. Ceux qui la proposent, par contre, ne la proposent pas jusqu'au bout, c'est-à-dire on ne comprend pas ce que c'est. Est-ce que ça va intervenir sur la totalité de la Constitution? Est-ce que ça va intervenir sous quelle forme électorale? En fait, on nous la présente comme une alternative à la Constituante, ou est-ce que ça va solder la Constituante? On ne comprend pas. Donc on ne peut pas avoir un avis sur quelque chose de très flou. Vous serez contre un référendum qui délégitime l'Assemblée constituante? Je ne crois pas qu'il y ait un référendum délégitime la Constituante si on en fait un bon usage. Mais en gros, si il va remplacer la Constituante, là on remet en cause le choix du peuple. Moi je pense que cette question-là, elle est en lien avec la question précédente. Je ne dirais pas qu'il y a un grand problème, mais il y a un désaccord, c'est-à-dire un fondamental sur la question, c'est que, et d'ailleurs, moi je ne suis pas surpris des positions du parti Al-Majd, parce que le président fondateur du parti, M. Abdel Hadi, il était même contre le départ de Mali, pour dire les choses avec accent. Ça, il ne faut pas. Et pourquoi? Parce qu'on défend une certaine légitimité de ces je ne sais quoi, alors que بالليل معناتها ساعة الثورة تحت شهداء باش نرجع اليوم نحاول نعرف ما نعرفوش الشعوب راهي عامله ذلك. كان تحبوا معناتها الشعب التونسي يولي امنيزيك ينسى شكون كان من عليه قبل وشكون ساند من عليه قبل وشكون ضحى من اجل الثوره وشكون اليوم اللي حاب يرتفع الثوره. راهو هنا معناتها باش نحطوا الناس الكل معناتها خدتي في نفس On était ensemble, à Paris, tu prenais la parole, moi j'étais là. J'étais là, moi, personnellement. Mais Parti Al-Majd, c'est pas d'une association des droits de l'homme. لا انا تكلمت بسمع معناتها على عبد الهادي اللي هو خدتي فونداتور تاع حزب المجد. ما نعرفش كان حزب المجد سي با كان ماهوش معناتها القضيه ريسبونسابل تاع حزب المجد يقولوا لنا فهمت. واذا كان معناتها خدتي الناس ما تحبش معناتها تتحمل معناتها خدتي ولا شيء معناتها خدتي مواقف انا هو مش حتى هي مش مشكله نحرم في الكسيطه خاطر مربوطه بعضها. راهو اليوم معناتها الناس اللي كانت ضد المجلس السيسي من الاول وتفرض عليها فرضا اي كومبري على الباشا خالد السيسي وي كومبري معناتها على الاحزاب الاخرى اللي شدت بصحيح في حكومه الغرب شي واحد منهم حكومه الغرب شي اثنين. تفرض عليها شكون فرض؟ ما فرضوش معناتها حزب العمل سهل الحاجه هذيك لكن فرض الشارع فرض الشعب التونسي اللي فهم انه معناتها فهمني اذا كان ما يدعمش مجلس تاسيسي
راهو مش يتواصل معناتها المسائل كيما قلت. واليوم زاد كيف معناتها كل ما ترفع الامور شويه كل ما نشوفوا فما نيه واضحه مانيفيست معروفه من جايه راهو. معروفه من الناس اليوم اللي عندها مصلحه ان الاوضاع تستمر كيما قبل. من الناس اليوم فهمتني اللي قاعدين تفلت معناتها من الجستيس. فهمتني؟ كي تاخذ الناس اللي قاعده تخرج من البلاد، الناس اموالها قاعده ترفع عليها تجميل، الاموال هذيك لمتها فهمتني بالسرقات وبالنهب نتاع المال العام ونتاع المواطنين ونتاع الناس هذيك اللي عندها مصلحه ان الاوضاع تواصل وما معناتها فهمتني معناتها ما ناخذوش الدرس من الماضي وانه ما نبنيو في المستقبل معناتها جديد يقطع مع الماضي هذاك، هي اللي تحب اليوم ترفع الثوره. ومن بين لي فاريانت التي ترفع الثوره موجوده تطلع المقترح هذا. طلعوا مقترحات اخرى، يوم قال الحكم التاسيسي ما حاش تشبيه انا ناخذ مشروع على زوج تاع الدستور نخرجوا منهم حويجه وعلاش نكسروا في روسنا. وبعدين جات حكايه هالمقترح نتاع الريفرندوم، علاش جا المقترح نتاع الريفرندوم؟ معناتها اليوم المجلس التاسيسي منتخب من طرف الشعب، اذا لست نهون على الشرعيه اليوم نحبوا نقيدوه مسبقا. علاش؟ كان ما فماش نوايا معناتها نشبوها. وبالتالي معناتها مساله الريفرندوم بالنسبه لنا الفات هو دون سو سونس. حتى الديوري الديوري راهي المجلس التاسيسي في البلدان اللي صارت فيها ثورات كلنا سايتي الديوري دان ان اون اي ماكسيموم لو طون ان المجلس التاسيسي يحط معناتها دستور جديد. انا راه ما لازمش تحط بالشهر بالدقيقه ولا بالدرج. اما كي نحكيو معناتها نخليو المجلس التاسيسي يخدم بوندون ان اون معناتها يصير دستور جديد، لكن في نفس الوقت راه المجلس التاسيسي منتخب هو معناتها المصدر الوحيد نتاع اللي عنده شرعيه، هو اللي مش يعمل حكومه مؤقته، هو اللي مش يبال ديزيني حكومه نتاع تسيير اعمال، وهو المجلس التاسيسي يبال ليجيفيري حتى في الحالات الواحده. كان فما اتفاقيات في علاقه بالخارج، كان فما مسائل متعلقه بالمسائل الاجتماعيه بكذا المجلس التاسيسي مش يسن قوانين معناتها مؤقته اللي معناتها لانه لازم قوانين في البلاد واحد كل شيء في انتظار قبل يتعمل دستور يتعمل في القوانين الاخرى المنظمه الحياه السياسيه والحياه معناتها القضائيه وغير واحد كل شيء. والمجلس التاسيسي هذا من صلاحياته انه يعين حكومه تسهر على تصريف الاعمال وتسهر معناتها الواحد. في انتظار بعض نشوفوا الدستور الجديد مش يعطي النظام المالي ياسي غيره ويقع بعد انتخاب مؤسسه جديده وقتها نتعداو المرحله الانتقاليه هذه. اما نجيوش المجلس التاسيسي مسبقا ونحبوا نفرغوا من صلاحياته ونحدوا من صلاحياته. En quoi c'était obligé? En quoi on a une garantie de transition démocratique avec une constituante et pas avec une réforme constitutionnelle? Et la question, c'est ça la question. Donc, il ne faut pas tomber dans le takfir, c'est-à-dire les gens qui étaient contre la constitution sont forcément des activistes, c'est pas vrai, c'est pas ça.